សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងចែករំលែកពីគំនិតរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាពេចមិនតាន់ឆ្នៃនៅខាងក្រោមវីដេអូនេះខ្ញុំមានដាក់ជាលីងសម្រាប់ចុចចូលទៅកាន់ការអានសៀវភៅដទៃទៀតបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ស្ដាប់ពីការអានសៀវភៅណាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចលើលីងនោះទៅស្ដាប់បានអូខេវើមកកាន់ប្រធានបទរបស់ជើងវិញ ពាក្យថាពេជ្រគឺជារបស់ម្យ៉ាងដែលមនុស្សយើងឲ្យតម្លៃខ្លាំងណាស់ក៏ប៉ុន្តែមានមនុស្សតិចតួចណាស់ដែលដឹងពីដំណាក់កាលដំបូងនៃការកកើតរបស់រ៉ែធម្មជាតិមួយប្រភេទនេះវាបានឆ្លងកាត់អវ័យខ្លះទម្រាំខ្លះជាដុំពេជ្រដែលត្រូវបានមនុស្សយកមកពាក់នៅលើកឬដៃហើយវាមានតម្លៃយ៉ាងនេះប្រៀបធៀបនឹងមនុស្សវិញ ถ้าเราหาฉลองการชื่อจับปนมันฉน้ำปนมันกะละตัวใส่เติบอาคลาเจมนุจกใจมันเนี่ยบ้านครบแจ้งเมียนเฮ็ดหนังพอแต่งอ่ะบ้านเนี่ยจังพลับโดปีตีกันไล่จ้ะพนัดกลมนัดโบราณก็เติร์แต่ตรอมลดดอมคลวนอ๋อคลางคลาแดหอยเรื่องได้มนุเจิงจุปเตะรอไงนี่หอยแต่หาทางการลดดอม បើចង់ធំត្រូវខំប្រឹងរៀនពីបញ្ហាដែលយើងបានជួបបើចង់ហោះហើរខ្ពស់ដោយសត្វអន្ទ្រីក៏គួរតែជៀសវាងការដើរត្រុកត្រុកចឹកដង្កើដោយកូនមាន់តទៅទៀតត្រូវតែចេះពង្រឹងសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនឯងឲ្យខ្លាំងអ្វីដែលសំខាន់ត្រូវរៀនបើកចិត្តយើងឲ្យទូលាយទើបយើងអាចដាក់នូវចំណេះដឹងថ្មីៗបញ្ចូលបាន កាលណាខួរក្បាលពេញដោយភាពថ្មីរហូតជើងនឹងមិនហួសសម័យកាលឡើយបីដូចជាពេជ្រដែលតែងតែត្រូវចិត្តមនុស្សគ្រប់ចំនួនព្រោះហេតុអ្វីក៏ព្រោះតែវាបញ្ចេញពន្លឺចែងចាំងលេចធ្លោជាងរ៉ែដតីទៀតហើយត្បូងពេជ្រវាសុកចិត្តឲ្យជាងអលង្ការកែច្នៃវាដុសខាត់វាឆិតចុះឆិតឡើង វាឈឺចាប់រហូតដល់វាខ្លាចជាពេជ្រដ៏មានរស្មីចែងចាំងប៉ះភ្នែកមនុស្សឥឡូវអ្នកគិតពិចារណាខ្លួនឯងបន្តិចប៉ុន្មានដងហើយដែលជីវិតចង់ផ្លាស់ប្ដូរនេះប្រជាម្ចាស់មានបំណងចង់បំផ្លាស់ប្ដូរអ្នកទៅជាមនុស្សថ្មីប៉ុន្តែអ្នកប្រហែលជារអ៊ូរទាំហើយមិនរៀនសូត្រពីបញ្ហាដែលបានជួបបន្ទោសអ្នកនេះបន្ទោសអ្នកនោះតវ៉ាមិនឈប់ ហើយមិនព្រមប្រយុទ្ធជាមួយវាទេចេះតែបណ្ដោយឲ្យវាជាបញ្ហាកាន់តែធំឡើងនៅក្នុងចិត្តក្របដណ្ដប់អ្នកធ្វើឲ្យអ្នករងទុក្ខវេទនាជាច្រើនលើកដែលអ្នកធ្លាក់ចុះគួរតែប្រឹងរៀនសូត្របន្ថែមកុំឲ្យវង្វេងចូលផ្លូវដដែលទៀតបាននិយាយពីសម័យបច្ចុប្បន្នវិញសិភើមិនខ្វះទេមានច្រើនមែនតើការចែករំលែក គំនិតតាមរយៈ Facebook តាមរយៈ YouTube ក៏មានច្រើនបើអ្នកបើកចិត្តអានឬអ្នកបើកចិត្តស្ដាប់អ្នកដទៃចែករំលែកនោះអ្នកនឹងរីកចម្រើនឡើងកាន់តែខ្លាំងដូចគេដោយឯងអញ្ចឹងអ្នកចូលចិត្តអីក៏តាមដានស្ដាប់តាមដានសង្កេតមើលតាមដានពិនិត្យមើលពីភាពជោគជ័យរបស់គេនោះហើយជាអ្វីដែលជួយអ្នកឲ្យឆ្ពោះទៅកាន់ភាពជោគជ័យដូចគេដែរ បើអ្នកចង់ឲ្យគេឈ្មោះអ្នកមានតម្លៃដូចពេជ្រក៏ត្រូវតែចេះសន្សំការឲ្យការស្រឡាញ់ការលះបង់ការអត់ឱនទោសការរៀនសូត្របន្ថែមប៉ុន្តែលើកលែងតែម្ចាស់ដែលសន្សំមិនបានគឺពេលវេលាហើយពេលវេលានេះនឹងបញ្ជាក់ឲ្យអ្នកដទៃស្គាល់គេឈ្មោះរបស់អ្នកតាមរយៈទង្វើរបស់អ្នកដែលអ្នកខិតខំកសាងវាជារៀងរាល់ថ្ងៃ ជឿចុះបើអ្នកមានគោលដៅក្នុងជីវិតច្បាស់លាស់រួចហើយអ្នកពិតជាមិនព្រមឲ្យខ្លួនឯងលំបាកព្រោះអ្នកដឹងហើយថាអ្វីៗស្ថិតនៅលើស្ថានភាពរបស់អ្នកបើសិនជាអ្នកព្រមលត់ដំខ្លួនឯងឲ្យជួបការលំបាកព្រោះអ្នកដឹងថាបន្ទាប់ពីលំបាកកាន់តែខ្លាំងអ្នកនឹងទទួលបានរង្វាន់ធំដូច្នេះហើយអ្នកត្រូវតែអង្គុយគិត កត់ត្រាទុកនៅរាល់ទាំងគោលដៅជីវិតព្រោះគោលដៅជីវិតនឹងនាំអ្នកឲ្យមានក្តីសង្ឃឹមជានិច្ច
tụ bây chỉ nẹ đua bốn màn đong thì lại cho nơ trông còn lấy nà có đau. Có nè ai cọc cho vinh bàn đè. Thời chăm tha bà xanh bàn nè. Mơ mình khơi nợ phép miên ban nợ khăn ông có đây xe máy rồi bà nẹ nụ tế. Nè có nâng mình ai mơ khơi nợ phép miên ban khăn ông công thể nề kia rồi bà nẹ bàn đè. Tu xin nạ đây xung khăn bòm phót xung rạp chục chây phân này hề rành vật thô. Cứ ca cất ở ban vàng chứ ngài. Mình nụ đà chục chây nâng cất vàng chứ ngài. Chú bù tờ rốt ở nà cột. Hỏi bộ kê nâng phát đô bộ tử cam bộ trăm thế ngay. Đảm bây ở chư chạy nâng nông chất thè. Bộ kê nâng ban tổ tu cô đã rửa dạ bê vang rồi bọc luôn. Bà xanh chìa nê ổng côi kết. Riếp chăm cô đã nê chỉ vật rồi bọn nê. Đã tờ tam cái đây xe máy rồi bọn nê. Hỏi ăn nụ vọt tờ tam. Cô ca đã nê ba riếp chăm tục. Đã hai tha phản đá ká. Hỏi nê chê riếp chăm phản đá ká nì mùi nì mùi. Chai chanh chỉ cô đã tội tội. Bạp nụ hai viên chìa vầy. Đã chui cầm lắng chất rồi bọn nẹ. Cái chân này nẹ hỏi tớ chỉ bạch mùi. Đã chanh chăng đã nẹ đột tay trơ ca mầm phốt. Bọn tay bà xanh chỉ nẹ mang cô đã hỏi. Nẹ rồi vô tại rương cách ca bỏ chăm thế ngay. Bọn tốt nị bọn tốt nụ. Mình prom thua vầy xa. Nụ cô đã rồi bọn nẹ cô mình ai tới đó. Đây xe máy rồi bà nẹ cô mà nói xe rạch bàn đè. Được chứ này hai bà xanh chỉ nẹ trong khá là chế bạch đã chanh chăng. Nẹ trơ tả miên bấy. Tí mối nẹ trơ tả miên cái đây xe máy giải thống. Tí bì nẹ trơ tả miên cô đào. Tí bây nẹ trơ tả ảnh vọt vơ viê chế bà chăm thế ngày. Ok, ca chai rùm lạc nè bà thiên đã bọt bạch mần toàn chân này nè khăn ông bên nít trơ bàn mần chọp. Bà xanh chỉ nhận thông ngọc này mình chẳng ngọt lấy tệ tôn cho một bài thiên đồ bọt này. Ai cảm mừng nó khăn khổng bị tổn này bàn. Hai bà xanh chỉ chẳng sắp bị ca ăn sử phớt nhận thông ngọc này. Ai chọc nó khăn khổng bị tổn này. Nhưng mình đã link xâm rạp trái chú nhận thông ngọc này. Chốt chô đầm bay tới sắp ca ăn sử phớt này môi để nhóm bàn riêng rộp khăn khổng này hỏi. Hai nhóm mình lụi sử phớt nhận thông ngọc này. Ai chô tự căn phê đồ bọn nhóm bàn. Phê đồ bọn nhóm mình chmô thè. Anh sẽ phải chúi bụng rịch cùng nét nước nông video này có miễn cả ổ bà thông bì cổng hôn AIS TV Shopping. Đã miễn lộ bà có bà thẻ bài ở hà nhằm nét tặng ngọc này ở chỗ tự căn page bàn. Nhóm nâng đã link page nét khăn khổng video này. Bọn nét tặng ngọc này miễn chừng ngọt ấy bì cổng hôn ạc. Bà tâm nét tâm nông tự căn lấy cổng hôn bàn nhóm nâng đã lấy tui sắp nơi lửa cover này. Ở nước nông page anh sẽ phải bao nhiêu mà lỡ nước nhóm miễn nông chỗ ở sẽ phải cổng khám. Đã chia bì xa bò tê. Chỉ chút tay mà đòn hai có miền chỉ rụt cung miền mà rồi cọp. Nhà tầng ngọc này à cho mơ nâng khăn ông. Hãy đọc bao nhóm bàn miền rụt hiếp. Đảm bây ở nhà tầng ngọc này bàn chơi rơ. Hẳn này cứ chỉ ca bằng hàng bị ca lên cung rồi bao nhóm. Nhưng cho chất lên mảnh tén cặp rút tại ca đã xoay ro rụt mùi mùi đôi đại dương. Ở cung tên lỡ trìm bó dương chẳng. Nó bê đại dương xa mày tên lỡ trìm bó dương. Tập tớ vì ở miền đi tế bản thái dương miền rút hiệp để chế bắn chế cầm rú. Làm bây ở dương đá từ tam bắn cầm rú nâng. Mà xanh chế dương miền trìm bản thái dương ọp hồm sang miền làng á. Chân chất dương có miền ở rộng rùm phớp, rùm chơp rùm chua chân từ căn trìm nâng đài. Bà có chế cổ anh ta sẽ bấn nơi khăn ông ca để kênh lụ tập bắn nông. Nhà tầng ngọc này đã bàn tạm đàn với tàu bà nhóm tăng bị đám là hậu đọc bên này. Bà xanh chế miền chẳng ngọt ấy, ai cảm ơn nó khăn khổ với tàu này bàn. Nhóm nâng cho loài top từ căn nhà tầng ngọc này vinh. Bà cho chơi xong like, xong subscribe cho nè bà nhóm mà nè môi. Ở cuốn nhà tầng ngọc này, xong xong nàng o tầng ngọc này.